Aji rati ami khan logot moi kobole laga toh Luke chapter 5, Luke chapter 5 verse 4 to 7. Ami khan gana te gai nisna, surrender to God. Isor ke ami khan Christian manu khan toh surrender kuribo lage. Etu laga base kuri kena kotha kobo mon jai. Yate Isor pra disciple khan majot te Peter ke koa kotha dangor ekta ase. Yate ki koise koile mane, Luke chapter 5 verse 4 pra loi kena 7, 8 tak enaka sa time te. When he has finished speaking, he says to the Simon, "Put out into the deep water and let down your net for a catch." Simon answered, "Master, we have worked all night long, but have caught nothing. Yet, if you say so, I will lay down the net." Tai khan ke kotha bishi koi dia piche te, Simon ke Jisu pra koise, "O Simon, apna hath te thaka jal pra etu pani te mas ke mari sabi," koise. Simon pra koise, "O Jisu, jua kali evening pra loi kena morning tak moi etu jaga te marise. Ekta machli bi ola nai. Hoile bi apna koise, etu same jaga te moi mari sabo," koi kena Simon pra jal toh etu pani opor te marise. When they had done this, tai khan Isor pra koa nisna, etu same jaga te rat bhor marise, mas dhura nai. Hoile bi etu same jaga te Jisu pra maribole pothaise. Aro apna koise mari sabo, koi kena Peter pra etu same nodi te, same location te, same jal pra etu mas ke marise. Tai khan eneka mara piche te, they caught so many fish, then their nets were beginning to break. Tai khan etu jal tu same jaga te marisile, ena mara piche te mas tu 300 plus olaise. Aro etia tu Bible pra koa tu net bi bhangibo nisna bishi tai khan etu mas dhurise koise. Jisu pra koa laga kotha ke sa time te olop deep pra enaka bi koi kena ase, aro etu jaga te maribi koi kena bi ase, aro mas dhuribi enaka bi koi kena ase. Etu karne etu mas dhura toh kinaka dhuri koile ami khan pani logot nadhuri. Mas ami khan kitia jal maribo, pani toh chari kena mas ekla olai kena ami khan kam te cholai. Pani logot no olai. Mas ekla olai, pani khan toh sob pani tai khan nicha laga jaga te giri jai. Etu karne the fish, after coming out from water, it's completely dead. Moi kobole koa toh ki ase koile mane, kitia jal pra pani ke maribo, mas toh olai. Mas toh olai kena kitia suka laga jaga te, nohole ba ami khan laga khang te, nohole ba chulumji te, kitia suka jaga te pani bitor pra olai kena rakhe, rakha piche te toh ami khan kam te nachola age te, tai toh complete muri jai de. Mura piche te he ami khan kam te cholai. Just like that, etu nisna, when you receive Jesus as the personal Savior, jua kali bi Sunday te bi koise, ami khan laga purana kapra tu phelai dibo lage. Etu piche te tai ke jai kena bisaribo lage. Last te he sugut khuli dia, last te he tai ke bachai dia, etu laga kotha koise, moi repeat nakobo. Hoile bi kitia Jisu ke ami khan loi, aro etu tu Jisu tu ami laga paisa taka, ami laga dhun daulat, ami laga education qualification, ami laga kheti, ami laga business koi kena, apna laga pocket money, eneka koi kena Jisu ke tu etu nisna, aro etia khabole laga chawal, aji morning khabole laga mangsu, aji morning khabole laga sabji bisara nisna, ami khan Isor ke bisarise koile, ami khan laga life tu completely etu mas mura nisna, etu ami khan laga nature, niyam tu, adat tu surrender hobo lage. Our old nature will die. Kitia Jisu ke ami khan etu nisna bisari kena loise koile mane, ami khan laga nyugo wanglam, ami khan laga adat, ami khan laga niyam ki bia ase, etu tu sob morai dibo lage. We will be just as Christ in our way of living, speaking, thinking, acting. Ami khan laga acting khan bi, ami khan laga bhabna bi, ami khan laga kotha koa, ami khan laga bera, sob hal chal toh toh Jisu Krista loa piche te toh pakibo lage. Pakibo lage. Alag hobo lage. Because the God wants to use your life as the fisherman used the fish. Moi kobole laga toh, kitia ami khan pakibo, ami khan kitia ami la niyam se muk, adat, nyingo wanglam, halat, ki ase, sob ami la lifestyle, kapra laga tak bi, etu anyu khan pra koi thake. Kiba function te, church te, ki ki aha time te, etu mekhela lagabo lage, kiba thik thak lagabo lage, eneka na, etu ami khan, etu bishi bhal kotha laga ekta ase. Kiba etu function te, kiba kibi te, ini like frock khan lagai na ahile toh manu khan ahe, etu toh kineka laga ase ena. Kile, fan cholai le bi tai toh uri jabo na, ena time te sorom toh kun khabo? Manu nakhabo toh, nije khabo, hoi na nohoi? Etu khan nisna ami khan etu janibo lage. Function te, kot te, ki lagabo lage, kineka lagabo lage koina. Aji rati bi moi kenti lagai kena ekdam bhal topic dile, apnan kenti te hi sabo toh, hoi na nohoi? Ami laga topic toh nahibo. Kenti ke sabo, hoi na nohoi? Ekdam Puma laga, Adidas laga kenti lagai na ahile bi, tam laga ke nasabo toh, hoi na nohoi? Moi laga life ke hi sabole ase. Etu karne etu khan laga sob niyam sim adat kineka thakibo laga sob toh ami khan surrender kuribo lage. Kile mane yate Bible te aji rati kobole laga kotha toh ki ase koile mane, ketia mas turibo, mas tura piche te etu olabo, ola piche te completely mura piche te he malik pra khabo na, pekabo na, manu khan ke gift dibo, etu piche te he etu cholai koi. Aro mas namuri kena thaka mas ke toh bishi pra biam pra mare, bishi dukh de, eneka ase. Etu karne namura tak etu malik khan pra mas toh nacholai. Mora piche te he mas toh cholai. Mora piche te he ami khan mas khai. Mora piche te he mas toh pakai kena khai. Na namuri kena pakai na kha kunuba ase nai. Etu karne Bible te aji rati kowa toh, Isor pra apna ke cholabole ase koile, ami khan niyam, adat, bhabna sob toh muribo lage. Muribo lage, pakibo lage. Eneka hoise koile he Isor pra toh cholabo. Apna laga family karne bi, apna laga colony karne bi, fellowship karne bi, church karne bi, department karne bi, kote koile bi Isor pra ami duijun ke cholabole shuru hobo. Kile manu khan toh nathikibo. Hoile bi apna completely surrender, moi completely surrender hoi kena ami khan pakise koile Isor pra eni cholabo de. Education qualification degree pra nohoi, hoile bi ami khan pakibo lage de. Etu ase. Etu karne Jisu pra kun surrender kuri, kun zero hoi, tai khan ke he cholabo koi. Etu nisna kita mas tu tura piche te muri, etu kita completely mura piche te he, etu mas tura manu pra ki laga halat te etu mas cholabole ase, etu time piche te he mas tu cholai de. Buji ase la? Mata te khushi ase na etu Isor laga kotha toh? Mas mura piche te he pakai kena khabo, manu ke dibo, market te bikhabo, etu malik pra cholai. Mas namura tak to nacholai de. Etu karne mas mura piche te malik pra chola nisna, use kura nisna, ami khan paka piche te, ami la adat ki biya ase sob murai, murise koile he, Isor pra mightily, ekdam tai laga icha te tai pra ami khan ke cholabo koise. Jesus, he himself surrendered to his Father. Jisu Krista tai tak bi, tai laga khun mangsu takat, qualification, degree, sob tu tai laga Baba ke tai surrender kurise. He even died on the cross. Tai cross te mura, itu laga tarika tak bi tai surrender kurise. Itu ase. Now Jesus is the King of heaven and earth. Dunia te aro sorgor te Jisu to mahan raja hoi kena ase. Because kile he surrendered his blood, flesh, spirit and all life to his Father. Tai laga khun, tai laga mangsu, tai laga bhabna, tai laga kotha, hat thing, sob tu tai laga atma tak bi tai laga Baba Jehovah ke tai surrender kurise. Itu piche te he sorgor te bi aro etu prithibi te bi tai mahan raja hua tu etu ase. Do you want to valuable to, ami kole tu, do we have to surrender, or do you want to surrender your to God ministry? Isor ke ami khan eneka surrender kuribo. Aji rati bi church te aha toh ekdam sob chari kena khushi pra aha na, witness te ase, jabo koi kena he, etu niyam atat pra apna ke force kura pra aha na, khushi pra aji toh ketia moi church jabo na koina aha khan olop he thakibo, sob tu nathakibo. Etu nisna thake. Aru kunuba toh evening te he thik 4 pongja time te taratari yate ahi kena aha khan bi thake. Eneka hoile toh ami khan laga adat aru khun mangsu Jisu Krista toh loa nai naki? Etu karne pakha nai naki? Etu ase. Etu karne ami khan bi, ami khan la time, ami khan la ministry, ami khan la valuable time, life, money, aru ami khan la dhun daulat, apna la family background, apna laga service, sob tu Isor ke surrender kuribole ase na nai? Aru surrender kuri ase na nai? He no longer wait for you and I. It's right time. What is your response? Etu karne ami duijun toh hodai Isor pra eneka homoi di thakibo ena bhabna kuri ase naki? Time toh bishi khata ase. Etu karne ami khan la life toh Isor ke surrender kuribole ase na nai? Just like the three wise men, Bible te kita Matthew chapter 2, verse 12 te sabo. Eneka sa time te tinta wise men, singai man balan, etu ase. Etu ke sa time te tai khan laga degree, tan qualification, eastern side pra Jisu janam kura laga, Jisu bisari, bisari, bisari kena, eneka ahi kena, tai khan completely, tai la qualification, tai laga degree, tai la knowledge, wisdom, tai la atma, khun mangsu sob surrender kuri kena, Jisu ke completely surrender kuri kena, tai khan la idea, tai la philosophy, wisdom and knowledge, sob purana la adat niyam khan sob chari kena, tai khan chutu hoi kena, Jisu eneka baby hoile bi, tai toh bacha ase, tai toh chutu ase, tai toh young ase, tai toh chukra ase, tai toh baby ase, nasai kena, tai ke respect kuri na, honor kuri kena, tai ke sewa kurise. Aru Jisu ke loise. Tai khan ke thaka laga gift dise. Aji etu gift tu ki ase koile, ami khan laga time tu etu mongchang, etu mon ase. Ami khan la mon Isor ke dibo lage. Tai khan tu gift dise. Aji ami khan ke bi etu gift lagi ase. Etu gift tu ki ase? Hodai koi thaki. Etu wise men khan pra gift dia nisna, Isor ke gift dia nisna, ami khan la gift tu ki ase koile, ami la mon etu ase. Tai khan sob tu surrender hoi kena, tai khan laga life tu completely Isor ke dise. Aru tahan worship kura piche te, ki hoise? After that, God direct a new way to go that way and save their life. Etu karne singai man bala lim, wise men, three wise men, tai khan iman knowledge, gyan, buddhi, dhun daulat bishi thakile bi, tai khan chutu hoi kena Isor ke worship kurise. Isu loa piche te, number one, tai khan ke nutun rasta dikhaise. Purana rasta tai khan chari dise. Number two te, tai khan laga life bachaise. Kile, purana rasta te aro berai khurai jaise koile, yate dushman pra rukhi kena, raja pra rukhi kena mora bole thakise. Hoile bi tai khan nutun rasta Isor pra dikhaise. Etu nutun rasta tu tai khan completely Isor ke surrender kura piche te, tai khan ke thaka gift sob Isor ke dia piche te, tai khan ke nutun rasta dikhaise de, nutun dimag dise, aru tai khan la life bi bachaise. Not only the three wise men, singai man bala lim sahai je, tai khan tinta ekla hi nohoi. But if we surrender to follow Jesus, ami khan Jisu Krista ke ami la adat niyam khan sob surrender kuri kena, tai laga icha te ami khan follow kurise koile, we will also find a new way and direction and provide all our needs. Etu karne ami khan lagia laga ki bhabna ase, etu sob te pongjibo. Ami khan ki bhabna kuri ase, etu sob Isor pra provide kuribo. Aru etu he nohoi, ami khan ke rasta dikhabole ase. Ek din America te, etu kahani ekta pra koa toh Robert eneka mata tai orphanage, hahalan angbu na, etu ama baba nathaka laga bacha khan rakhibole laga orphanage home koi kena tai pra khulise. Eneka khuli kena run kuri kena thaki thaka eneka majot te toh ek din etu Robert pra khula etu orphanage home te morning te khabole breakfast tu nai. Aru tai kamabole laga rasta bi nai. Etu morning te bacha khan ke breakfast khilabole eku bi nai. Etu karne tai toh bishi eneka dining hall te bhat kha, cha kha laga table te jai kena tai toh bishi bhoi thakishe. Eneka bhoi thaka time te bacha khan sob toh nichu nichu laga bisna para uthi kena, haha khan toh na, etu orphanage khan toh brush marishe, face dholai kena, cup aro plate nicha nicha laga loi kena dining table te ahishe. Aro tai khan laga teacher Robert ke round kuri kena table te buishe. Eneka bui kena hodai morning eneka biscuit, anda khan, cha khan khilai thake. Hoile etu morning teo tai ki dibo na koi kena bacha khan uthi kena table te round hoi kena tai khan toh boi thakishe. Plate aro cup loi kena tai khan toh breakfast ke rukhi thakishe. Hoile bi etu Robert sir, tai khan laga sir toh, tai khan ke sai thaka manu toh, etu bui thaka para hila nai. Etu karne tai khan toh, bacha khan toh ki hoise na aji toh, moi la papa toh koi kena eneka wonder etu bhabna kuri thaka time te tai khara kuri kena koise, "Ami khan laga breakfast karne Isor ke thanks di kena pratna kuribo," eneka koise. Ena koa time te bacha khan para koise, "Aya, aji toh anda bi nai, biscuit bi nai, cha bi dia nai. Poila poila etu dia piche te pratna kuribo de," koi kena pray kuri na khai thake. "Aji toh eku bi nai, aro kineka pratna kuribole laga koi ase?" koi kena bacha khan toh sob toh etu bhabna toh ulta pulta matha bia hoi jise. Hoile bi tai khan pratna kuribo koa para bacha khan bhabise kitchen te rakhi kena no ola age te pratna kuri na kuribole laga idea apply kuri ase naki koi kena thik ase koi kena bacha khan toh manise. Mani kena tai khan pray kuri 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 thaka time te etu orphanage ke sa malik toh bishi kandi jaise. Kile tai toh nathaka tai jani ase. Bacha khan toh kot pra olabole karne dedication pray kuri ase. Etu hi pray kuri ase da. Hoile bi kandi kandi kena eneka pray kuri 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 na bishi 30 minutes nisna Isor ke thanks kuri na pratna kuri thakise. Eneka kuri kena aru bishi mon dukh pra etia amen koa piche te bacha khan ke ki kotha kobo na, etu laga bhabna pra bishi heavy heart, mon dukh pra tai khan etu breakfast ke sanctified kuri kena, sapha kuri kena eneka pratna kuri thakise. Meaning, etu plate te, cup te ulai dia piche te pratna kura nisna, etu tai khan laga sir toh pratna kurise. Bacha khan bi bishi pratna kurise. Eneka kuri kena, "Amen," eneka hoise. Amen koa piche te aru eku kotha na olai kena thaka time te ekta manu pra eneka kuri kena dorja ke knock kurise koise. Knock kura pra tai khulise. Khula time te guru laga dudh balting dangor duita te loi kena eneka bura ekta ahise koise. "Sir," koise, "Oi." "Thik utu bosti te dudh di thaka. Aji morning tu moi laga cycle bia hoi jise. Pani bi bishi giri ase, iman fuchur ase. Aru etu dudh duita tank loi kena utu bosti te, Ngengching bosti nisna, Langming nisna bosti te jabole tu napare. Koina apoi nisna cycle tu bia hoi ja pra. Moi etu dudh tu etia tu phelai dibo koile bi bhal nai, loi kena khorabo koile bi bhal nai. Utu bosti te pongji bole thaka tu moi laga gari bi bia hoi jise. Etu karne moi apna ke bishi yad ahise aji morning tu. Etu pra orphanage laga bacha khan ke ami laga naam te etu dudh loi kena khelai dibo paribo nai koise. Kandise koise to. Aya, ite hi eku khabole nathaka time te. Eku bi sukuti bi nai, biscuit bi nai, amon chini bi nai. Hoile bi Isor ke thanks di kena, kandi kena pratna kuri thaka ase, oh, koi kena, tai laga dudh, etu tank duita loi kena, etia to bacha khan ke, "Praise the Lord, hallelujah. Sabi, etia to nijo nijo la cup olabi de, dudh gorom kuribo," koi kena na, eneka koi kena, etu morning te, tai khan sob bacha khan ke dudh pet phota kuri kena, khelaise koise. Ami kobole thaka toh Philippians chapter 4 verse 6. Ami khan ketia surrender kuri kena, ketia kandi kena, ketia sukut pani giri kena, ami khan laga mon tu sob Isor ke di kena, ketia Isor bisare, tai laga hath toh bishi khata nohoi, ami khan ke madad kuribole. Hallelujah. Tai laga kan toh tenga nohoi, ami khan la prayer nuhunibole karne toh. Etu ase, etu karne kot kot pra koile bi, ai tai karne toh cycle bia kuri dise. Hoile bi tai khan laga prayer answer kuribole nimite kiba ekta Isor pra kam kuri ase toh. Philippians chapter 4 verse 6 te, "Do not be anxious about anything." Eku karne bi mon bishi chinta nokuribi. "But everything by prayer with thanksgiving." Isu ke thanks kuri kena ekko sabole bi nathaka time te kuribi, apna laga life tu surrender kuri kena pratna hi kuribi, pratna hi kuribi na, eneka koi kena thakisho, eneka koi kena yate ase. Philippians chapter 4, verse 19 te bi, God will meet all your needs. Wants nohoi, Isor pra apna ki lagi ase, sob dibo koise, according to his gracious riches in Christ Jesus. Jisu laga naam te apna ke dhun bi dibo koise to yate. Etu karne, if you are out of the water, then put to death your own nature. Apna jute pani pra olai kena hoile bi juldi namura laga mas nisna. Ami duijon laga niyam, adat, muk, mon, kotha, ami la niyam sim, juldi namuri kena kunuba mas thaki to. Pani pra to olai de hoile bi plap, plap, plap koi kena, chulumji te, nohole basket te, eneka thaka nisna, itu mas nisna, apna laga adat, apna la niyam, apna la kotha, ami duijon laga niyam sim to namuri kena, namurai di kena, pani pra to olai, hoile bi juldi namura laga mas nisna, eneka thakise koile, Isor pra bless nokuribo de. Isor pra kunuba ke apna ke madad kuribole bi kotha nokobo to. Hodai bisari kena he apna laga life to muribo, moi laga life to muribo. Kunuba ke madad kuribole karne rasta khuli dibo. Kunuba ke madad, apna ke madad kuribole kunuba ke dhun to ani dibo, apna ke na anibo. Tai khan pra apna ke madad kuribo. Tai khan pra 1 toka, 2 toka saman kurle bi apna ke dibo. Kile tai khan ke blessing bishi ahise koile sob to nadibo to. Hoile bi olop dibo, 100 koile 50 laga madad kuribo. Thousands koile 500 madad kuribo. Lakhs dile 1000 madad kuribo. Eneka laga manu ke madad kuri. Aru itu khan pra apna dukh dikhibo. Itu ase ami khan surrender kurise koile mane. Itu ase, he is going to bless you and I. Ami khan ke itu bless kurile. When God start using your life, it's wonderful. Ami khan surrender hoi kena, zero hoi kena thaka time te, Isor pra moikhan ke cholabole kitia shuru hoi, etu tu ekdam asurit aro wonderful ke kina ba, ya sanjalibu na, Konyak kotha te. Ekdam moja ase. Nagamese te kina hobo? Ekdam moja ase. Nijo bi enjoy kure. Hosa ase koi kena. But some fish out of the water. Hoile bi kunuba mas tu pani bitor pra ola piche te bi juldi namore. Eneka la Christian khan kunuba ase na nai aji rati bi? But they did not die because the people keep inside the glass. Etu karne juldi namori. Tai to pani pra olai, nodi pra olai, pukri pra olai dise. Hoile bi juldi namora karne etu mas to manu pra ki kore? Gilas bonai kena na. Gilas to rakhe. Rakhi kena pani hali thake. Kiman bi dukh pabo. Hoi na nohoi? Etu ase. Eneka laga ase. Etu karne aji rati ami kobole kotha to, aru Bible laga Isor laga kotha kobole laga to, joldi pani pra ola piche te namura laga mas to malik khan pra bi nacholai. Aro tai ke use nakuri. Tai to alag jaga ekta te rakhi kena, pon kuri na rakhi kena, tai thaka nisna nodi te enjoy kura laga nohoi kena, dukh te thaki de. Aro kita nodi pra ola piche te completely surrender kurise koile mane malik pra cholai. Etu nisna ami laga halat, niyam sim, sob adat, khun mangsu, bhabna, zero hoi kena Isor ke he loise koile mane Isor pra ami khan ke cholabo de. Kita ekdam apna ke eko sabole bi nathaka time te Isor ke mon sob etu Robert aro orphanage khan pratna kura nisna. Aru etu nodi pra olai dia mas mura nisna completely tai khan laga economic, tai laga breakfast, tai laga lunch, dinner sob surrender kuri kena, kandi kena pratna kuram de kunuba ekta ke cholai kena madad kura nisna. Ami khan zero hoi kena Isor bisara nai kule. Ami khan la lifestyle to Isor loi kena ami khan zero hoi kena Isor bisara nai kuise kule mane, utu pani bhitor pra olaise, juldi namura mas dukh pa nisna. Ami khan laga Christian life to Isor ke thik naloise kule mane dukh te thakibo de. Aro aji laga Bible passage pra kowa to, pani pra olai dia piche te, completely mora piche te he malik pra etu mas to chola nisna. Ami khan laga life completely surrender kurise kule, Isor pra use kuribo, Isor pra cholabo, Isor pra ashirwad dibo kowa laga etu Isor laga kotha ase. Apna laga life, moi laga life, ami duijon laga bhabna, ami tai la khun mangsu, ami duijon la adat toh, aya, moi toh Isu kam kuribole karne surrender hobo toh. Moi toh Isor ke biswas kura manu, Christian manu ekta nohoi koi kena, kha la pra loi kena sob jaga te ami khan Isor ke loa manu nisna ase koile, ami khan he bless hobo de. Manu khan kiba hobole nohoi. Isor ke thik pra loi kena ami khan la khun mangsu paka nai kuishe koile mane, manu khan loss hobole nohoi. Ami duijon he loss hobo de. Etu karne pakibi, aji rati toh. Pani bhitor pra ola mas nisna surrender hobi, muribi. Eneka hoise koile mane he, ami khan ke Isor pra cholabo, bless kuribo la kotha ase. Hunan sob ke Isor pra he ashirwad dibo. Amen.